What's up mga karuba? This is Apong Glenn. And today, haan ang trivia. Ay, aman, tricks na trivia lang ito dito. Yan nga tata, agi baga na ano kasano dagiti masapul nga amwen, may ipapan, ti pa nagpa-enroll dagiti agbasbasa, ulo dagiti umpingyo. Kada ito'y nga school year. O, kaano kaditi enrollment? Kaano kaditi enrollment? Mangrugiti enrollment, ita June 1, agpatingga ito no June 30, 2020, kada ito yung nakawin. Kasano ka diti pa nagpa-enroll, Apong Glenn, kung naga dito. Saan ang may palubos ti papanyo, personal, iji eskwelahan, kabayatan ti pa nagpapa-enroll. Awan ti makunkuna nga face-to-face, when ang panagsasarang. Saan yung met nga ibaon dagiti anak yung umay again roll, personal, ta ipawil dagiti pagalagadan data. Kasano ti proseso ti panagpa-enroll? Da kayo ang naganak, masapul ang may interview para kadagiti detalye. May ipapan ti kasasaad ti pagtaengan nyo. Marami ti interview babaen iti. Awag ti telepono para kadagiti ada landline na. Awag iti cellphone para kadagiti naka-cellphone. Text message, messenger, WhatsApp, Viber. Dagita ti mabaling nga pakakontakan na kada kayo. Mabaling bet maibunong dagiti enrollment forms kadagiti opisyal ti baranggayo. Tapno isudan to ti mangidanon kada kayo. Mapasamak tulaeng deto pamuspusan ti may katlo alawas iti enrollment. Mangrugi iti June 15. Anya pa ida pa may isang okasyon. Ag-enroll ka dimet laeng digiti simong bati mo nga online enrollment. When agsipud ta nakurang ti datos anay naukon iti daydi nga online enrollment. Awan nga minti na iraman na survey iti kasasaad dagiti pagtaengan may hinaay iti remote/distance/online education. Kaano ka diti panangrugi ti klase? Mangrugi iti klase online, distance, remote. When no mismo panag face-to-face into August 24, 2020. Ngayon ko namin ni dati ko na ti DepEd. Ngayon ko namin ni Duterte, ni President Duterte, hantay nga sigurado dito, aging ganang awang kanupay ti bakuna, ti COVID-19. Mapasamak ka di face-to-face a klase. Ipalpalubos ti Executive Order number 76-20, Section 10 ni Governor Matthew Marcos Manotoc ti panag face-to-face ti klase. Ngem agdepende dayto iti regulasyon met laeng iti DepEd. Kabayatan na at dagiti makunkunaan na duma-duma ang pagpilian. Awagas ti panagadal. Ito ike A. Online distance learning, kasapulan ti connection ti internet dito eh. Letter B, modular distance learning, nakaprinta ang module nga adalen kensong batan dagiti agad adal. Letter C, radyo ken television, maidanon ti panagbasa babae ti panakaramat dagiti laptop, tablets, smartphones, wifi, routers ken hotspots iti online distance learning. Maidanon met ti modular distance learning, babae ti pan nakaibunong ken pan nakakolekta dagiti module kalpasan na dahil ti pamuspusan no awan ti gadgets ken internet ti pagtaengan. No mausar ti radyo ken television dita ti patangatangan na dagiti leksyon yo. Iti isu amin na kaso may gunang-gunang una iti aktibo ken neget a partisipasyon ti parents. Apo ang naganak ti panang tarabayo ti panagbasa kada dagiti anak yo. Dagita public service announcement ni Apong Glenn, sapay kung naadalyo about enrollment kadagitay ubing kadatoy sumarunong nga school year. Bye-bye!